Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Selamat datang di channel Kreatifan Ali. Pada video kali ini sangat spesial karena disuarai langsung oleh admin Kreatifan Ali. Oke, sebelum lanjut, mari kita sama-sama berkenalan dengan admin Kreatifan Ali. Nah, perkenalkan ya, nama saya Ali, milik akun channel Kreatifan Ali. Halo teman-teman semua. Oke, di sini Ali gak bakalan memberikan atau membuat video tentang tutorial menggambar atau yang lainnya. Di sini Ali akan menjelaskan atau eksklusif membahas tentang channel Kreatifan Ali. Kenapa sih ada channel Kreatifan Ali ini? Kenapa ada suara alinya, suara adminnya, suara asli daripada admin pemilik channel Kreatifan Ali ini? Oke, dukung terus ya teman-teman, karena akan banyak video terbaru dan menarik untuk ditiru. Oke, next, pada pembahasan kali ini ada 3 poin yang akan dijelaskan oleh Ali. Eksklusif membahas channel. Pertama, satu. Untuk di setiap video di channel ini akan ada suara Ali. Yang kedua, untuk setiap harinya akan ada video-video terbaru dan menarik. Yang ketiga, tujuan pembuatan channel ini. Nah, akan Ali jelaskan satu-satu apa sih maksud poin 1, kedua, dan ketiga. Oke, untuk poin yang pertama, untuk di setiap video di channel ini akan ada suara Ali. Nah, Ali akan menampilkan suaranya, suara asli. Kenapa sih harus ada suara alinya? Karena agar memudahkan dalam menyampaikan tutorial atau metode kepada teman-teman semua yang ingin menggambar atau berkarya, membuat kerajinan, membuat hal-hal menarik, membuat berkarya dengan menggunakan barang-barang bekas, menggunakan alat-alat sederhana. Akan Ali berikan tutorialnya dengan suara plus video tutorialnya, dikarenakan channel-channel yang lain ini jarang yang ada suara asli pemilik channel Kreatifan. Channel-channel kayak menggambar, berkarya, membuat kerajinan, channel-channel yang lain itu rata-rata nggak ada suara ininya teman-teman, suara adminnya, suara asli pemilik channelnya. Nah, oleh karena itu Ali tampilkan suara ini agar beda dari yang lain channel itu. Yang kedua, untuk setiap harinya akan ada video terbaru dan menarik. Nah, dan insya Allah depannya setiap hari akan ada video menarik, mulai dari berkarya, menggambar, membuat kerajinan, membuat kerajinan bekas, kerajinan bahan bekas, kerajinan bahan lunak, semua pokoknya, menggambar, membuat rumah dari setik atau yang lainnya, intinya menggambar. Nah, yang ketiga
ketiga, tujuan pembuatan channel ini. Kenapa sih diadain channel ini, dibuat channel ini? Kenapa? Padahal kan udah banyak channel-channel menggambar yang lainnya, channel berkarya. Nah, untuk channel ini berbeda yang pertama. Kenapa? Nah, ada di poin yang pertama. Tujuan pembuatan channel ini yaitu agar memudahkan teman-teman semua yang ingin belajar menggambar, berkarya, atau membuat kerajinan yang lainnya dengan cara sederhana, dengan alat sederhana, dengan metode sederhana, dengan semuanya sederhana, dengan seadanya bahan-bahannya. Nah, Ali buat channel ini agar memudahkan teman-teman semua yang ingin berkarya, dan insya Allah channel ini akan memberikan metode, cara-cara tentang menggambar, mewarnai, berkarya, membuat kerajinan tangan, membuat kerajinan bahan keras, bahan lunak, dan sebagainya. Oleh karena itu, dibuatlah channel Kreatifan Ali. Kreatifan yaitu berkreatif, berkarya, berimajinasi, luas pokoknya arti kreatifan. Terus Ali adalah mengambil dari nama admin sendiri. Sekian pembahasan channel Kreatifan Ali. Mohon maaf ya bila ada kata-kata yang kurang paham, yang kurang menyenangkan di hati. Dan mohon maaf juga banyak suara-suara gaib, suara-suara suara-suara asing lah ya. Mohon dimaklum karena ini pertama pemula. Ya, mohon maaf. Semoga teman-teman semua bisa mengikuti cara-cara atau tutorial metode di channel ini ya. Oke, terima kasih semuanya. Salam karya.